Cómo me presta moyar los llabios col miel asturiano, sintir d'esta llingua una eterna sede, endulzar la boca con pallabres verdes, vives, nuestres, y da-yos cuerpu pa besar con elles les milenta colores de la primavera. Cómo me presta personificales al salir de casa y garrales del brazu como a una amiga, percorrer el centru de Parpayuela y llevar el discursu con confianza allá l'Antrones, onde más nos pete. Cómo me presta escaecer los ecos que repiten torgues, prietes, vieyes, rotes, arramplar col bozal y romper la cadena, poner verde la voz y conta-y al mundu a qué suena un idioma cuando camina llibre.